מצה ווערט אנגערופן א גוט מועד די ערשטע זאך, גוט מועד אלע אלע אידן. מצה ווערט אנגערופן מיכלא דמהימנותא. ענין פון אכילת מצה קומט מחזק זיין די אמונה. און דאס איז געווען אין יציאת מצרים. דאס הייסט אידן אין מצרים האבן אויכעט געהאט אמונה, ויאמן העם, געווען אמונה אויכעט אין מצרים. און פון דעסטוועגן איז מצה מיכלא דמהימנותא, עס איז מחזק די אמונה. און מיר געפינען אין ליל פסח, די ערשטע נאכט פון פסח, און פארהאן צוויי עטליכע עניינים אין מצה, פארהאן די מצה שקודם חצות, פארהאן די מצה שאחר חצות, דאס ווערט אנגערופן קטנות האמונה, גדלות האמונה, און פארהאן אסאך דרגות אין אמונה וואס איז דורך אכילת מצה, און ס'פארהאן די אמונה ווי ס'איז געווען נאך אין מצרים זייענדיג. און ס'שטייט אויך דער לשון אז דער ענין פון יציאת מצרים איז געווען ארויסגיין יציאה ממצרים, ארויסגיין פון די אמונה וואס איז געווען אין מצרים. די אידן אין מצרים האבן זיכער געהאט א אמונה, און ס'איז געווען א אמונה וואס איז שייך צו מצרים. ווי פרעה האט געזאגט אצבע אלקים היא, פרעה האט אויך געהאט אמונה. איז געווען די אמונה ווי זי איז אין מצרים, און יציאת מצרים איז דער פשט, איז ארויסגיין פון די אמונה פון מצרים און צוקומען צו די אמת'ע אמונה. איז דארף מען פארשטיין וואס איז דאס די אמונה וואס איז געווען אין מצרים, וואס דאס איז נישט די אמת'ע אמונה, און יציאת מצרים איז ארויסגיין פון די אמונה און קומען צו די אמת'ע אמונה. און אין די אמת'ע אמונה גופא איז אויכעט פאראן קטנות און גדלות. און עס ווערט אנגערופן די אמונה פון זיין פון מצה איז פאראן די אמונה קטנות אבא און גדלות אבא. זעהט אויס עס פון קבלה פון פרי עץ חיים. פאראן א אמונה וואס ווערט אנגערופן קטנות אבא, פאראן אמונה וואס ווערט גדלות אבא. און פסח ביינאכט איז באקומט מען די ביידע דרגות פון אמונה, קטנות און שפעטער גדלות. דארף מען ערשט זיך פארשטיין וואס איז די די אמונה וואס איז געווען אין מצרים, וואס איז נישט די אמת'ע אמונה, וואס איז די אמת'ע אמונה וואס איז צוגעקומען אין יציאת מצרים, און דאס ווערט און דאס ווערט און דאס קומט אראפ בפועל דורך דעם ענין פון אכילת מצה. איז פארשטיין דעם ענין דארף מען טאקע זען די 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 אמת'ע אמונה רופן מיר עס אן אבא, ס'איז קטנות אבא אדער גדלות אבא, ס'איז אבא, אבא איז חכמה, און די פשוט'ע אמונה איז אימא בינה. פארשטיין די עניינים, דאס הייסט עס פון קבלה. פארשטיין דאס אין אותיות פון חסידות, דארפן מיר געדענקען און פארשטיין די הגדרות וואס רעדט זיך אין דרך מצותיך, דער רבי צמח צדק, אין די מצוה פון אמונת אלוקות, גלייך אין אנהויב פון די מצוה, וואס די מצוה איז כפשוטו, כשמו כן הוא, די מצוה איז מסביר דעם ענין פון אמונה, מצות ענין פון וואס איז די מצוות אמונה אין אלוקות, אין אייבערשטן. זאגט ער דארטן אז ס'איז דא צוויי עניינים אין ידיעת השם. פארהאן א ידיעה שעל פי שכל, דורך חשבונות, א מענטש טראכט זיך אריין, ס'איז דא א זעט ס'איז דא א וועלט, און ער האט פארשידענע חשבונות, וואס פון דעם קומט ער צו צו א הכרח, צו א הכרה, אז מ'מוז זאגן אז ס'איז דא, אז ס'איז דא א בורא און פארהאן א באשעפער צו די וועלט. שכל איז מחייב. וואס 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 איז דער פשט? וואס ווי ארבעט דער שכל איז דאס דא? איז די ערשטע זאך, אין דבר עושה את עצמו, פון א כללות'דיגער ענין. מיר זעען דאך, מיר זעען אלץ וואס איז דא אין אונזער וועלט, איז דארף מען דאס מאכן. פאראן א שטוב, איז נישט געווארן שטוב נישט געווארן אליין, מיט וועם ס'האט געמאכט די שטוב. פאראן א רהיטים, א טיש מיט א באנק, וועם ס'האט דאס געמאכט? אין דבר עושה את עצמו. דארף מען זאגן אויכעט פארשטייט מען מיטן שכל. אויף אונזער די גאנצע וועלט, אזוי ווי יעדער פרט אין וועלט איז דאך אם ירצה השם, אפילו בעל חי האט ער עלטערן וואס האבן וואס האבן אים געהאט, זיי מוליד געווען, יעדער זאך פאראן עפעס אימיצער וואס עפעס א סיבה וואס האט אים געשאפט ער זאל ווערן. און קומט מען צו צו הכרה, די וועלט דארף מען אויכעט זאגן אז אז ס'איז פאראן עפעס אימיצער וואס האט באשאפן די וועלט. אבער ניט נאר דאס, דאס איז באופן כללי, ס'איז נאר א הכרח אז ס'איז דא א בורא עולם. און מ'טראכט זיך אריין מער בפרטיות, איז ווייסט מען ניט נאר אז ס'איז דא א בורא עולם, הייבט אויכעט צו פארשטיין די גדלות פון דעם בורא עולם, די דרגה זיינע, די גרויסקייט זיינע, די גוטסקייט זיינע. מיר זעען וואס איז דא ביי אונז אין וועלט, די וועלט איז דא, די וועלט איז געבויט געווארן מיט עניינים פון חכמה מיט שכל, פארשטיי מיר אז דער אייבערשטער וואס האט וואס איז דער דער בורא וואס האט געמאכט די וועלט, ער אליין איז א חכם גדול, האט אסאך חכמה אין זיך. און מען זעט אין וועלט, וועלט איז פאראן עניינים פון פון איינער העלפט דעם צווייטן, פאראן צווישן די נבראים. יעדער יעדער די צומח ווערט געהאלפן פון דעם דומם, זעט מען ס'פאראן עפעס ענין פון חסד אין וועלט, עולם חסד יבנה, פארשטיי מיר דער אייבערשטער האט אין זיך חסד. ס'הייסט אז מ'קען פארשטיין ניט נאר אז ס'איז דא א בורא, מ'קען אויכעט פארשטיין פון די וועלט די מעלות און די מדריגות און די גדלות פון דעם בורא. פארשטייט זיך אז מיר אז מיר וועלן טראכטן אז דער אייבערשטער וואס ער האט געמאכט די וועלט, אין די וועלט איז דא חכמה, און ער האט עס געמאכט, פון דעם וואס הייסט אז ער האט אין זיך אסאך חכמה, פארשטיי מיר אז די חכמה וואס איז דא ביי אים איז באין ערוך פון די חכמה וואס איז דא ביי אונז. אונזער חכמה איז א מצומצם'דיגע, אבער דער אייבערשטער וואס וואס ער האט געמאכט די חכמה, און ער האט געמאכט פארשידענע דרגות אין חכמה, פארשטיי מיר אז ער אליין, זיין חכמה איז עפעס גאר באין ערוך העכער פון אונזער חכמה. על דרך זה, ביי אונז איז דא חסד, אונזער חסד איז א מוגבל'דיגע, יעדער איינער וויפיל ער קען טון חסד. דער אייבערשטער וואס האט באשאפן דעם גאנצן ענין פון חסד, איז ער האט חסד ביז א בלי גבול חסד. און אזוי ווייטער קען מען פון אלע, קען מען פון די וועלט ארויסלערנען פארשידענע ענינים וואס איז דא, פארשידענע וואס איז דא אינעם אייבערשטן. און דאס איז טאקע ריכטיג. דאס איז טאקע אמת, און דאס איז דער ענין וואס דאס איז דער גאנצער ענין פון ספירות וואס איז דא למעלה, עשר ספירות, עשר ספירות דאס איז כוחות פון דעם אייבערשטן, חכמה, חסד און אזוי ווייטער, איז פון וועלט קען מען קען מען צוקומען צו הכרה אז דער אייבערשטער האט אין זיך אט אלע בחינות און דאס און דאס רופט מען דאס רופט מען אן ספירות. דאס איז א ריכטיגע התבוננות. און ס'איז ריכטיגע מסקנות, און דאס און דאס קען מען פארשטיין באופן פנימי, דאס פארשטייען מיר, ס'איז מ'קען כביכול מיר פארשטיין, מיר פארשטיין האבן אביסל א שטיקל השגה אין דעם אייבערשטן, האבן השגה אין דעם חכמה זיינע, די חסד זיינע, די חכמה איז טאקע באין ערוך העכער פון אונזער חכמה, אבער א שטיקל ציור האבן מיר אין דעם, מיר קענען פארשטיין. דאס ווערט אנגערופן אז מיר נעמען דעם ענין באופן פנימי. באופן פנימי מיינט דאס צו זאגן אז מיר פארשטייען אזא מין זאך וואס מיר געפינען דאס ביי זיך. קען איך ביי זיך מצייר זיין ווי די זאך איז, הייסט דעמאלט איז אז איך האב גענומען די זאך. און דאס איז דער ענין פון און דאס איז דער ענין פון ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין איז דאך דער אייבערשטער ווי ער האט זיך מצמצם געווען, האט זיך אראפגעלאזט צו באשאפן א וועלט. און ס'איז טאקע ריכטיג, אין די דרגה פון ממלא פאראן טאקע ספירות אין אייבערשטן, און מ'קען זיך מתבונן זיין ווי דער אייבערשטער, די חכמה פון אייבערשטן, דעם חסד פון אייבערשטן, דעם רחמים וואס איז דא אין אייבערשטן, די גבורה וואס איז דא אין אייבערשטן, און מ'דארף זיך מתבונן זיין אין דעם, און דאס איז התבוננות באופן פנימי, מ'קען דאס פארשטיין, מ'קען דאס תופס זיין. און ווייל דאס איז דאך א ענין וואס מ'קען נעמען מיט שכל, איז להבדיל אומות העולם, גוים קענען עס אויכעט פארשטיין. ווער עס האט אין חסידות טאקע פארהאן אין דעם גוף א חילוק ווי א איד פארשטייט עס ווי א גוי פארשטייט עס, אבער בכללות א גוי קען אויכעט נעמען אט די אמונה קען א גוי אויכעט האבן, ווייל ס'איז פארבונדן מיט שכל, מיט אונזער שכל, און ס'איז פארבונדן מיט אונזער וועלט, מיר נעמען דאך אלץ פון וועלט, וואס מיר זעען אין וועלט חכמה, זעען אין וועלט חסד, איז מילא קען עס א גוי אויכעט פארשטיין. דאס איז איין אופן פון ידיעת אלוקות. וואס רופט עס אן דעם ענין פון דעת. דאס מצוה פון דע את אלוקי אביך. דעת, מען קען, ס'איז א דרגה אין אלקות, קען דאס פארשטיין. און מען דארף דאס פארשטיין, דארף דאס האבן. אבער נישט דאס איז די ריכטיגע אמונה. דאס איז שכל. אמונה איז אז אין דעת איז נישט שייכות קיין אמונה, זאגן די, איך גלייב אז דער אייבערשטער האט חכמה. וואס איך פארשטיי, עס איז קלאר אז ער האט חכמה. איך קען נישט זאגן איך גלייב אז דאס איז א סטענדערט. דאס איז א סטענדערט. ס'איז א דבר הברור. נישט שייכות קיין ענין פון אמונה. איז וואס איז די אמונה? די אמונה רעדט ער, דאס איז א ענין, ס'איז למעלה מהשכל, דאס איז פארשטיין, אריינטראכטן זיך אין דעם ענין, און דערהערן אז דער אייבערשטער איז טאקע אלץ ריכטיג, דער אייבערשטער איז טאקע אין חכמה, און דער אייבערשטער האט חסד, אלע, און צו פארשטיין אז די אלע זאכן, דאס איז זיין השפלה, דער אייבערשטער האט זיך משפיל געווען, האט זיך מצמצם געווען, זיך אראפגעטראגן זיך, אזוי ווי א רב טראגט זיך אראפ צו דעם תלמיד, דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען, אראפגעטראגן צו דעם תלמיד, האט זיך און זיך אנגעטון און זיך אנגעטון אין די אלע ספירות, ער האט זיך אנגעטון אין א ספירה פון חכמה, אין א כח פון חכמה, אין א כח פון חסד, דאס איז אלס זיין השפלה, דאס איז ניט ער אליין. אייבערשטער אליין, ער איז העכער פון די אלע זאכן, זאגט מעלה מעלה מדרגת החכמה העכער פון שכל, האט אין האבן זיך מתבונן אין די ענינים, פארהאן טיפע ביאורים אין דעם. מיר לערנען עס אין סמ"ה לערנען מיר דער אייבערשטער בלתי מציאות איז בפשיטות און האט קיין שום תואר ניט, ער איז העכער פון אלע ציורים, ער איז העכער פון אלע ווערטער, מען קען מען קען מען קען האבן קען ניט האבן קיין שום תפיסה אין אים, לית לך שום תפיסה, מען קען גארניט תופס זיין וואס ער איז, ער איז העכער פון די אלע זאכן. דאס איז אזא מין זאך וואס מען קען עס ניט פארשטיין, לית לך שום תפיסה בך. אז פארשטיין דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער האט אין אלע ספירות, דאס האבן מיר א ציור אין דעם, קען מען עס פארשטיין. און דאס איז אופן פנימי ביי אונז. אבער דאס דער אייבערשטער איז העכער פון די אלע עניינים, דאס איז, ער איז העכער פון אלע ציורים, קען מען פון אים גארנישט זאגן, קען קען זאגן אפילו זיין שייכות צו חכמה, שייכות צו גבורה, שייכות צו חסד, האט קיין שייכות צו אלע זאכן, אויסגעטון פון די אלע זאכן. און ממילא לית מחשבה תפיסא ביה, דאס קען מען נישט תופס זיין. אבער דאס איז דער אמת פון דער, דאס איז דער אמת. א מעשה, א שטיקל משל, ממשיך זיין דעם ענין, א מעשה וואס רבי שלום חיים פלעגט דערציילן. ס'איז געווען חסידים זענען געפארן מעשה מיטן רבי מהר"ש. חסידים זענען געפארן צו רבי מהר"ש. יום טוב. מען גערעדט צווישן זיך, פארט דאך אין רוסלאנד, מען פארט פארט מען דאך טעג און נעכט. איז וואס טוט מען? זיצט מען זיצט מען פארברענגט, מען רעדט, מען פארברענגט, מען דערציילט, מען דערציילט מעשיות פון רבי'ן. לעבן זיי איז געזעצן א גוי. און ער האט געהערט אז זיי רעדן וועגן וועגן א ראבינער, רבי, רבי, זיי רעדן וועגן רבי. האט דער גוי זיך אריינגעמישט אין די פארברענג פון די חסידים, און ער זאגט זיי, זאגט איר, איר רעדט וועגן אייער ראבינער, איר קענט אים, איר קענט די גרויסקייט זיינע, איר קענט אים, איך וועל אייך דערציילן ווער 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 אייער רבי איז, זיי וויסן וואס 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 איז אייער רבי, נו, זענען די חסידים געווען זייער צופרידן, הער, קומט איר אונז דערציילן א מעשה פון א רבי, א גרויסקייט פון א רבי, געווען בשמחה. דערציילט ער זיי אז זיי זיין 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 פרנסה איז אין יענע צייטן איז איז ארויסגעגאנגען די מכונות תפירה מכונות תפירה איז ער ס'איז געווען די המצאה פון יענע יארן איז דארף מען דאך מפרסם זיין די וואס האבן די וואס האבן ממציא געווען די די מכונת תפירה דארף מען דאך מאכן פרסומת פארקויפן דאס. ווי האט מען געווען, ס'איז נישט געווען קיין אלע די אלע וועגן וואס איז היינט פאראן, איז געווען א סוכן וואס ער האט גענומען מיט זיך אזא מכונת תפירה, און ער איז געגאנגען צו געפארן מיט א פערד און וואגן פון שטאט צו שטאט, פון א שטעטל צו א שטעטל, פלעגט אראפקומען אינמיטן אין מרכז פון דעם שטאט אין שוק, אוועקשטעלן די מכונת תפירה, פלעגן קומען אלע ווייבער וואס פלעגן קומען אין שוק, די אלע פרויען פלעגן צונויפקלייבן זיך, און האט זיי באוויזן די גדלות פון א מכונת תפירה, נו, איז אנדערע האבן געקויפט, די וואס האבן געהאט יכולת האבן געקויפט, אזוי איז געווען, דאס איז געווען זיין, און ער איז געווען אזא סוכן, דאס איז געווען זיין פרנסה. דערציילט ער זיך פון פארנדיג פון שטאט צו שטאט,. איז ער אויכעט אנגעקומען אין לובאוויטש. און אוועקגעשטעלט די מאשין זיינע אין שוק, אלע פרויען זענען געקומען זען די דעם פלא הגדול, א מכונת תפירה, ס'איז א גרויסער חידוש. און צווישן זיי געווען אויכעט די רעבעצן, די רעבעצן רבקה, די רעבעצן פון רבי מהר"ש, איז אויכעט געווען דארט אין שוק, האט זי דאס אויכעט געזען. איז געקומען צום רבי מהר"ש, צום באניער, און זי בעט אים ער זאל קויפן די מאשין. ס'העלפט, ס'מאכט גרינגער, ס'מאכט בעסער, וכו' וכו'. זאגט דער רבי מהר"ש, איך וויל פריער זען די מאשין. ברענגט דעם, רופט דעם גוי אהערצו מיט די מאשין, איך וויל דאס זען. בסדר, געקומען צו דעם גוי מיט דעם, דער גוי דערציילט עס אלץ הרב זיכער דערציילט עס, ער איז געקומען צו דעם רבי מהר"ש מיט די מאשין, און ער האט עס אוועקגעשטעלט אויפן טיש, און דער רבי מהר"ש האט אנגעהויבן מפרק זיין די אלע די אלע חלקים פון די מאשין. פירוק. מפרק זיין דארף מען אויך קענען מפרק זיין, דארף מען וויסן פונקט וועלכע באופן כללי און שפעטער פירוק מפורט, פירוק משני, פאראן כללים ווי צו ווי צו מפרק זיין. דער גוי שטייט אן זייט. און ער קוקט זיך צו ווי דער רבי מהר"ש איז מפרק די מאשין, דעם ערשטן מאל וואס ער זעט די מאשין, און ער נעמט עס פאנאנדער, פונקט ווי וואלט געווען איש מקצוע, ווי דאס איז זיין דאס איז זיין תפקיד. זאג איך, געוואונדערט זיך. נו, זאג איך, בסדר, מילא פון מפרק זיין, נו, קען מען דאך פארשטיין, אבער לאמיר זען ווער קען דאס אויכעט, ווער קען דאס אויכעט צו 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 אויפבויען פון דאס ניי. דאס איז זיכער ניט קענען, דאס דארף אנקומען צו צו זיין הילף פון דעם גוי. דער רבי מהר"ש האט אויכעט די אויפגעבויט די אוועקגעשטעלט די אלע חלקים אויפגעבויט זיי פון מיט א סדר מפורט אלע פרטים ממש מן הקל אל הכבד מן הפרט אל הכלל אויפגעבויט די גאנצע מאשין אויפגעשטעלט אינגאנצן אזוי איז דער גוי ארויסגעגאנגען פון זיינע כלים זאגט ער זיי די חסידים איצטער זעט איר די גדלות פון אייער רבי. נו, זאגנדיג, די חסידים האבן געשמייכלט צווישן זיך. איז אין אמת איז טאקע א גדלות. א נארמאלער מענטש איז קען דאס נישט באווייזן גלייך דעם ערשטן מאל וואס ער קיינמאל נישט געזען נישט געהערט, מאכן דאס באופן מדויק. א נארמאל קען ער קען פרואווט איינמאל אהער, פרואווט אהער, ברענגסט אהין, דרייסט אהין. א נארמאלער מענטש קען דאס וואלט דאס נישט געקענט מאכן. נו, דער רבי מהר"ש האט דאס געקענט באווייזן. איז טאקע אויכעט זאג זאג ווען איז א רבי קען דאס באווייזן קען זיין אז א נארמאל אבער דאס איז דער ענין פון א רבי דאס איז א רבי וואס ער קען מפרק זיין מאשין ער איז וואס ער איז באין ערוך באין ערוך באין ערוך ממילא אז ער איז באין ערוך ער קען זיך אויכעט אראפלאזן זיך און צו מאכן א מאשין פאנאנדערקלייבן די מאשין מקום שתמיד גדולתו תמיד ענוותנותו דאס איז השפלה פאר אים. א שטיקל א שטיקל המחשה אז ווען מיר אריינטראכטן זיך דאס וואס דער אייבערשטער באשאפט די וועלט, דאס אלץ השפלה זיינס, א צמצום, דער אייבערשטער אליין איז באין ערוך העכער למעלה למעלה מה און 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 דא איז די מצוה פון אמונה. אמונה איז צו גלייבן אז דער אייבערשטער איז העכער פון די אלע זאכן און אויסגעטון בלי גבול, ביי אים איז אלץ לגבי אים איז אלץ בטל, און דווקא פון די התבוננות פון די אמונה קען מען צוקומען צו אחדות הוויה, צו ביטול ביטול עולמות. אבער וואס, דאס רעדט דער רבי צמח צדק דורכן דרך מצותיך. אבער עס קומט דאך אבער אויסעט אז די מצוה פון די דער ערשטער ענין פון די ידיעת אלקות איז די ממלא כל עלמין, דאס זאך וואס מיר פארשטייען, האט עס עפעס א ענין אין זיך, מיר פארשטייען גרויסקייט פון אייבערשטן, דאס ברענגט אונז עפעס א אהבה צום אייבערשטן, א געפיל צו אים, דאס פאלגן זיין מקיים זיין תורה ומצוות. הדבק בדרכיו, מ'קען זיך אפלערנען פון אים, ער איז מה אני רחום אף אתה רחום, מה אני חסיד אף אתה חסיד, מה אני מבקר גם אתה מבקר, ס'איז פון ממלא כל עלמין איז א זאך וואס מ'קען דאס נעמען, און מ'קען לעבן מיט דעם, מ'קען לעבן מיט דעם, גיט עס עפעס צו. אין דעם ענין האט די וויסן. וואס דער אייבערשטער איז איז העכער פון אלע זאכן, אויסגעטון פון אלץ, מיר ווייסן נישט וואס דאס איז, וואס ער איז, וואס מיינט דאס, איז דאס עפעס מחייב צו טון עפעס, קענסט עפעס אפלערנען פון אים, קען ווערן נענטער צו אים, שייך צו ליב האבן אים בכלל, איז עפעס עפעס א יחס פון אים מיט אונז, ליב האבן אים, מ'קען אים נישט פארשטיין, מ'קען נישט האבן קיין הרגש צו אים, מ'ווייסט נישט ווי צו ווי צו לעבן מיט דעם, ס'איז א כ'ווייס נישט. אחוץ דעם וואס. אויף די אמונה אליין זאג וואס וואס זאג איך? וואס זאג איך? זאג ווערטער. אז דער אייבערשטער איז העכער פון אלע זאכן. איך זאגט גארנישט. און מיר האבן נישט קיין שייכות צו דעם. די גאנצע ווארט איז אז מיר האבן נישט קיין שייכות צו דעם. צו ממלא כל האבן מיר א שייכות. א ערך, א יחס. צו האבן מיר נישט קיין שייכות בכלל. וואס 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 באשטייט די גאנצע ענין פון וויסן? ווייס איך אז ס'איז א אייבערשטער וואס ער איז אויסגעטון פון אלע זאכן, וואס מיינט דאס? איך ווייס וואס מיינט גארנישט. מיר האבן נישט קיין שייכות צו דעם בכלל. און אין חסידות, לאמיר זאגן אזוי, אין חסידות איז ניטא אזא מין ענין צו צו וויסן עפעס א זאך, דארף וויסן. כ'ווייס האט נישט קיין שייכות צו מיר, דארף איך וויסן, וויסן אויף וועמענס, וויסן אז פאראן ערגעץ וואו א אייבערשטער וואס ער איז, וואס ער איז ניט, ער איז ניט קיין העכער פון שכל, העכער פון הרגש, ער ניט שייך ניט צו פארשטיין, ניט צו הרגשים, צו אהבה, ניטא בכלל קיין ערך יחס אונז מיט אים. דארף וויסן. חסידות איז ניטא אזא מין זאך. שוין אין חקירה קען זיין חקירה ווייסט אביסל אמת, פאר דער אמת איז כך וכך. חסידות. וויסן, וויסן א זאך פשט, וויסן פשט, דו דארפסט נעמען די זאך, דארפסט האבן א שייכות צו די זאך, דארפסט דאס נעמען, דארפסט באקומען, נישט נישט טאקע שוין פון וויסן אליין, עפעס א ידיעה בעלמא אזא. און לכאורה מיט די אמונה האבן מיר קיין שייכות צו דעם, די אמת, דאס איז די אמת'ע אמונה, דאס איז די מצוות האמונה. איז אין דווקא אין סובב כל אדער אין וואס מ'רעדט איצטער וואס ער איז העכער פון אלע זאכן דאס איז די אמת'ע מצוה פון אמונה ס'האט קיין שייכות צו אונז בכלל עס מיינט גארנישט איז איך ווייס להבדיל אין פילאסאפיע איך קען פילאסאפיע פילאסאפיע קען מען רעדן אין יום פארקערט איך פארשטיי גארנישט איך קען רעדן ס'איז נאר גערעדט ס'איז נאר געזאגט ווערטער ס'איז גארנישט מיינט גארנישט חסידות דארף מען האבן א שייכות צו דעם צו אלע עניינים. זעט ער דארט אין דרך נתיבותיך אז מיר האבן דאך א נשמה, נאך א נשמה, און די נשמה איז נשמה אלוקית, נפש אלוקית, נפש אלוקית איז פאראן ווי ער רעדט אין תניא, וואס און וואס איז נפש אלוקית, מהות ועצמות הנפש, דאס עשר בחינותיה. ס'פאראן צען כוחות, דריי לבושים. נפש אלוקית האט כוחות, נאר וואס האט כוחות? שכל, און ס'איז געטליכע כוחות. שכל איז א געטליכער שכל, פארשטיין אלוקות, מידות זענען געטליכע מידות צו ליב האבן דעם אייבערשטן. דאס איז דאס איז דאס איז נפש אלוקית. אבער מיר ווייסן דאך אז דער נפש איז פאראן דער עצם הנשמה. דאס די די דרגה פון חבד, זאגט אין ליקוטי אור, ליקוטי תורה בריבוי מקומות חסידות, דאס אלץ וואס רעדט זיך נשמה האט שכל אלוקית, קען פארשטיין אלוקות, חבד און חגת, דאס איז אלץ די כוחות הגלויים, דאס איז די התפשטות הנשמה, פאראן דער עצם הנשמה. און עצם הנשמה, וואס איז עצם הנשמה? עצם הנשמה איז דאס איז א נקודת ההתקשרות צו אלוקות, עצמות'דיגע התקשרות ווי א זון איז פארבונדן מיט'ן טאטן אן קיין שכל, דאס איז עצמות'דיגע התקשרות. דאס איז עצם הנשמה. און די צוויי דרגות, די צוויי באופן די וואס מיר רעדן איצט, די צוויי עניינים באופן כללי וואס איז דא אין א נשמה, פון איין זייט די כוחות, די צען כוחות, און דער עצם הנשמה, די צוויי עניינים, זיי זענען, זיי נעמען זיך, זיי קומען, זיי, די נשמה ווערט דאך געבארן, ווערט קומט דאך פון אים פון אייבערשטן אליין כביכול, ס'קומט פון די ביידע דרגות וואס איז דא אין, פון די ביידע בחינות וואס איז דא אין אלוקות. וואס מען פרעגט גערן פאראן אלוקות ווער איז, ווערט זיך ממלא כל עלמין, ווערט זיך אראפגעטראגן אן א שייכות צו וועלט. אזוי ווי דער רבי מהר"ש אין דעם סיפור וואס האט אראפגעטראגן אין די גשמיות'דיגע ענינים טעכנישע ענינים. און פאראן דער אייבערשטער איז העכער פון אלע ענינים פון וועלט, העכער פון צמצום, וואס ער איז העכער פון אלע ציורים פון אלע תוארים. די צוויי בחינות אין נשמה, זיי קומען פון די צוויי בחינות אין אלוקות, אין אייבערשטן. די כוחות, די כוחות פון נשמה, שכל און מידות, קומען פון די פון אלוקות ווער איז ממלא כל עלמין, ווי ער האט נישט די עשר ספירות. און דער עצם הנשמה קומט פון פון דעם אייבערשטן אליין כביכול ווי ער איז באמת, וואס ער איז העכער פון אלע פון אלע ספירות. ממילא קומט דאך אויס אז א איד מצד די נשמה האבן מיר א שייכות טאקע אויכעט צו פארשטיין ממלא כל עלמין, ווייל מיר האבן חבד פון נפש אלוקית, און מיר האבן כן א שייכות צו די דרגה וואס מיר רעדן פון סובב, די דרגה פון אלוקות וואס ער איז העכער פון אלע ספירות, העכער פון אלע ציורים, וואס ער איז בתכלית הפשיטות וואס האט נישט קיין שום תואר, וואס לכאורה מיר קענען עס נישט תופס זיין אין קיין שום ציור. אבער מיר האבן א שייכות צו דעם. פארוואס? ווייל אונזער עצם הנשמה קומט פון דארט. די עצם הנשמה האט עס, די עצם הנשמה האט די די הכרה אין דעם אמת פון אלוקות. וואס מיר וואס מיר וואס וויל וואס ווילן מיר מבאר זיין פון דעם? דאס האט מען געפרעגט די שאלה, אז לכאורה די די צווייטע העכערע דרגה אין אמונה דאס אין סובב נעם אליין כביכול, וואס מיר האבן נישט קיין שום תפיסה אין דעם, קיין שום השגה. און לכאורה האט עס בכלל קיין שייכות נישט צו אונז, דאס מיינט גארנישט ביי אונז, ס'איז מיר אויס פאר אונז א מין זאך. ניין, זאגן מיר איז מפורש האבן מיר יא א שייכות, ווייל מצד עצם הנשמה, די עצם הנשמה קומט פון דארט. זי דארף, זי דארף, דארף נישט האבן קיין התבוננות בכלל, זי קומט פון דארט. איז ממילא וואס? דאס עצם הנשמה. עצם הנשמה איז בהעלם. ער איז פארשטעלט, די עצם הנשמה איז בהעלם. איז די מצוה פון אמונה איז צו מגלה זיין דאס. מצוה פון איז מגלה זיין די די אמונה וואס איז און די הכרה וואס איז אין עצם הנשמה. ממילא וואס וואס זאל מיר פארדינען אז אויך די ענין פון אמונה וואס אמונה איז אין אין סובב אין עצמות ער איז העכער פון אלע ציורים פון אלע פרטים איז נישט פשט אז דאס מיר טראכטן ווייסן א ענין וואס האבן קיין שייכות צו פארקערט בעצם האבן מיר אונזער אמת'ע שייכות איז צו די דרגה. למשל מיר זענען, די נשמה איז דארטן, זי קומט פון דארטן, זי איז דארטן. וואס דארף עס מגלה זיין? דארף מען האבן עס מגלה זיין. דאס איז מצוה פון אמונה. אויף דעם זאגן מיר, איז אין מצרים איז געווען די אמונה על פי שכל, דאס איז שייך צו גוים אויכעט, דאס איז געווען די אמונה ביי אידן. יציאת מצרים איז געווען אויף ארויסגיין פון די אמונה, פון די אמונה פון שכל, די ידיעה על פי שכל, און צוקומען צו די אמת'ע אמונה וואס מיר איצטער גערעדט. דאס איז ענין פון יציאת מצרים, ארויס פון די אמונה פון מצרים, קומט צו די ריכטיגע אמונה. קומט צו די ריכטיגע אמונה, דאס איז יציאת מצרים, צו די ריכטיגע אמונה. און דאס איז פארבונדן מיט דעם ענין פון מצה. איז מצה מיכלא דמהימנותא, די מצה איר ענין איז, זי, די אכילת מצה האט אין זיך די סגולה, אז עס אז מגלה זיין די אמת'ע אמונה וואס איז דא ביי אונז. דאס איז באופן כללי. דאס איז אויפגעטון פון יציאת מצרים הייסט דאס ארויס צוקומען צו די ארויסגיין פון דעם ענין פון דעת אין אלוקות צו דעם ענין פון אמונה אין אלוקות, די אמונה אמיתית אין סובב כל עלמין. אויף דעם קומט דער ענין פון אחדות הוויה וואס רעדט זיך אין חסידות קומט אלס פון די אמונה. אויף דעם זאגט אין פרי עץ חיים. אז אין די אמונה גופא, דאס מיר פארשטיין איז דעם חילוק פון די מצב זייענדיג אין מצ פון די אמונה וואס איז געווען אין מצרים, און די אמונה וואס איז נתגלה געווארן ביי אידן דורך אכילת מצה ביי יציאת מצרים. דאך זאגן מיר אז אין דעם אכילת מצה גופא, אין ליל פסח, איז פאראן מצה פון קודם חצות, מצה שלאחר חצות. איז פאראן א דרגה פון קטנות אהבה, פון גדלות אהבה, זאג נאר, די ידיעת אלוקות וואס איז דורך שכל, דאס איז אימא, ס'איז בינה, די נידעריגער, און די אמונה, די אמת'ע אמונה אין אלוקות ווי ער איז באמת, דאס איז ענין פון אהבה. אבער אין דאס איז אהבה. אויף דעם זאגן מיר אין אהבה גופא פאראן קטנות אהבה און פאראן גדלות אהבה. ס'איז פאראן די אמונה, די אמת'ע אמונה, אמונה אין סובב, אמת'ע אמונה, איז פאראן ווי זי איז בקטנות, פאראן ווי זי איז בגדלות. וואס למשל, וואס איז דער משל אויף דעם אויף קטנות? פון אלטן רבי'ן ליקוטי תורה, אין התינוק יודע לקרות אבא עד שיטעום טעם דגן. כל זמן דער קינד איז יונק און ער טרינקט מילך, האט ער נישט קיין הכרה אין אבא אין אבא. אז ער איז טועם טעם דגן, גיט אים סאלעט, וואס איז א דייסע פון דגן, גיט עס אים, ברענגט עס אים א ענין פון דעת, און ער באקומט א הכרה אין דעם טאטן. ער דערקענט דעם טאטן זיינעם, און ער איז צוגעבונדן צו אים, און ער וועט אים קיינמאל ניט פארבייטן אויף א צווייטן, ער איז צוגעבונדן צו אים התקשרות עצמית צו דעם טאטן. ער פארשטייט גארניט, ער מיינט ניט וואס מיינט וואס מיינט טאטע, ער האט קיין שום השגה ניט וואס מיינט דאס א טאטע, וואס מיינט אבא, וואס מיינט א טאטע, אן קיין שום שכל, אן קיין שום הבנה. ס'איז פאראן אבער עצם ההתקשרות, ער האט די הכרה דאס איז זיין טאטע און ער איז צוגעבונדן צו אים א קשר עצמי וואס קען זיך ניט בייטן, דאס קען מען ניט פארבייטן. איז ער למעשה ער תופס דעם עצם, ער נעמט דעם טאטן זייער טיף, ער נעמט דעם עצם פון דעם טאטן, אז דאס איז עצם פון, ער ווייסט וואס טאטע איז, ער פארשטייט גארנישט, ער נעמט דעם עצם פון דעם טאטן, אבער ער נעמט עס מצד קטנות, ווייל ער פארשטייט גארנישט, נעמט ער דעם עצם. ביי אים איז דאס, ביי דעם תינוק איז דאס למטה מהשכל, ער פארשטייט גארנישט, אבער נעמען נעמט ער א אמונה וואס איז העכער פון שכל, אמונה, נישט קיין אמונה, הכרה אין דעם טאטן, דעם עצם פון טאטן, וואס ניטא קיין שום הבנה, וואס מיינט א טאטע? ניטא קיין שום, וואס מיינט א טאטע? ס'איז א ענין עצמי וואס האט נישט קיין שום אותיות, וואס מיינט א טאטע? ער ווייסט גארנישט וואס א טאטע איז. איז ביי אים דער למטה מהשכל ווערט א כאילו למעלה מהשכל. איז ער, איז ער נעמט, ער נעמט דעם טאטן, דאס אין אופן פון קטנות, אן הבנה והשגה, אבער ער נעמט דעם עצם פון דעם טאטן. וואס איז דאס אין נמשל? דאס איז א משל פון א זון מיט א טאטן אין גשמיות, א תינוק וואס ער איז די הכרה פון א תינוק אין זיין טאטן. וואס קומט פון דעם? וואס איז די נמשל פון דעם? פון א אידן מיטן אייבערשטן? איז אזוי פאראן אויכעט א מצב פון א איד וואס ער איז אזוי ווי א תינוק. קען זיין כפשוטו א תינוק. פון א תינוק ער איז געווארן א קינד, איז דער טאטע מיט די מאמע, זיי דערציילן אים אז ס'איז דא א אייבערשטער, זאגט מען שמע ישראל, מ'זאגט תורה צוה לנו משה, דער אייבערשטער, און א תינוק וואס פאר ער פארשטייט גארניט, אבער ער ווייסט ס'איז דא אייבערשטער. און מיט דעם איז ביי אים, מ'זאגט מודה אני אויף מודה אני, גיסט אים נעגל וואסער, זאכן זאכן וואס מ'זאגט פארן אייבערשטער, דער אייבערשטער זאגט נישט וואס נעגל וואסער איז און וואס עס מיינט. מ'איז משריש מיט אין דעם ענין פון אמונה. וואס כפשוטו האבן אנדערע טענות, דאס איז דאס איז דער דאס איז דרך החינוך אונזער, דאס איז חינוך וואס מחנך א קינד פון קינדווייז אן מחנך אויף אמונה, ס'איז א אידישער חינוך, א חסידישער חינוך, דאס איז דער ערשטער כלל וואס איז חינוך. פאר אנדערע וואס טענה'ן, מ'דארף לאזן דעם קינדער ווערן אליין עלטער צו פארשטיין אליין, דארף מען אריינקוקן אין קאפ, האקסט אים אריין אין קאפ, דאס ווערט נאך כאילו א שטיפת מח מאכסטו. ניצט אויס די עובדה וואס ער איז א קליינער קינד פארשטייט און האקסט אים אריין אין קאפ פארשידענע זאכן. ס'איז אזא טענה פאראן. און לכאורה טענה האט א ארט. די טענה האט א ארט אויב די דער חינוך דער חסידישער חינוך וואס מ'גיט דעם קינד אויף אמונה איז דאס טאקע א דרויסענדיגע זאך פון דעם קינד. קינד האט דאס ניט. א קינד איז דאך א פשוט, א נייר חלק, ער האט גארנישט. און דו לייגסט אריין פון דרויסן פארשידענע ידיעות מיט אמונות, מיט חוקים, מיט מעשות. ס'איז א שטיפת מח טאקע, לאז אים אליין פארשטיין וואס ער וויל. אבער ווייל מיר, ווי מיר פריער גערעדט, מיר האלטן דאך, מיר ווייסן דעם אמת, אז דער קינד האט דאס יעדע ענינים. האט א נשמה, אין נשמה איז פאראן אט די אמונה אמיתית איז דא אין נשמה בעצם, ווי פריער גערעדט. אז דא קומט דער טאטע צו די מאמע אפילו, זאגט דעם קינד, פאראן א אייבערשטער אויף דער וועלט, נישט אומעטום פאראן, און ער איז אלץ נוגע. איז וואס? מ'גייט אן אריין א חיצוניות'דיגע זאך, מ'גייט ארויסרופן וואס ביי אים איז פאראן באמת, ארויסרופן זיין אמת, מיט דעם וואס מען רעדט, מען טייטשט אויס מיט אונזערע ווערטער, די אמונה וואס אין נפש איז זייער א באהאלטענע אמונה, ס'איז העכער פון אותיות, מיר האבן נישט קיין חוש צו דערהערן, און דער גאנצער חינוך וואס מען מאכט היינט מיטן קינד, מען טייטשט אויס אין אונזערע אותיות, אין אותיות, אט דאס, אט די אמונה וואס איז דא אין נפש, איז דאס נישט קיין פרעמדע זאך. נישט מען האקט דעם קינד עפעס א, מען האקט אים אריין אין קאפ אנדערע זאכן. מען איז מגלה זיין אמת. אבער ווען דער קינד באקומט א הכרה אז ס'איז דא אייבערשטער. און דער אייבערשטער וואס דער קינד באקומט א הכרה, אז אייבערשטער וואס איז העכער פון ספירות, אייבערשטער. דאס איז דער גילוי פון עצם אמונה. דורך דעם זאגן מיר אין התינוק יודע לקרות אבא עד שיטעום טעם דגן, אזוי ווי אין גשמיות דער תינוק ער וואס ער עסט די דייסע סאלעט איז דאס ברענגט אים די הכרה עצמית אין טאטן, עצם פון טאטן, אבער אין אופן פון קטנות, אזוי איז אויכעט וואס מיר באקומען, א קינד באקומט די אמונה דורך דעם חינוך, מחנך קינד אויף אמונה. איז דער פשט איז אז מען פארבינדט איז מגלה ביי דעם קינד די אמת'ע אמונה וואס האט וואס די אמת'ע אמונה איז שייך צום עצם פונעם אייבערשטן איז דאס ענין פון אבא דאס איז די אמת'ע אמונה אבער ס'איז ענין פון קטנות דער קינד פארשטייט די קינד האט נישט קיין השגה וואס מיינט דער אייבערשטער אבער ער האט ארויסגערופן די אמת'ע אמונה, די אמת'ע אמונה איז די אמונה אין סוף אין עצמות, הייסט אז דער קינד באקומט איצטער אז ער האט די אמונה פשוטה, דער קינד האט ער אמונה פשוטה, ניט די אמונה פון דעת, פון ממלא מקום, אמונה פשוטה אין סוף אין עצמות, אין סוף ברוך הוא. נאר וואס איז אין פון קטנות? ער פארשטייט נישט וואס דאס איז, אבער ער האט די התקשרות אין עצמות פון אין סוף, עצמות פון אייבערשטן. וואס קען זיין, קען זיין א מענטש א דערוואקסענער איד, ניט קיין תינוק, אזוי ווי אנשים פשוטים וואס דער בעל שם האט זיי זייער משבח געווען, זיי זענען געווען אויכעט א בחינה פון קטנות אבא, א בחינה פון א תינוק, זיי איז געווען די אמונה פשוטה אין אייבערשטן, זיי האבן נישט געוואוסט אלע קיין סדר השתלשלות מיט קיין ממלא, זיי האבן נישט געוואוסט אלע הכרות, בריאת יש מאין, כח הפועל בנפעל, זיי האבן נישט געוואוסט די אלע זאכן. זיי געווען אזוי ווי א תינוק. וואס איז געווען די אמת'ע אמונה אין אייבערשטן, עצמות אין סוף ברוך הוא. און פון קטנות. דאס איז קטנות אבא. אבא מיינט דאס צו זאגן די אמת'ע אמונה, דאס איז די הכרה וואס קומט דורך שכל. אבא מיינט דאס די אמונה עצמית, די אמת'ע אמונה. און קטנות אבא, די אמת'ע אמונה פון קטנות, אזוי ווי ביי א קינד. איז דער גיין צוריק צו די משל פון א קינד אז ער ווערט א דערוואקסענער, הייבט אן פארשטיין א ענין, פארשטיין, פארשטיין ער לערנט, פארשטייט ער באלד גמרא, אפשר פארשטייט ער אין ביזנעס, אין עולם הזה פארשטייט ער, אין געשעפטן, אין פאליטיק, ער פארשטייט. און קומט צו רעדן עפעס ענינים פון אלוקות, פון חקירה, פון שכל, פון חסידות, פארשטייט ער דארטן אויכעט. ער הייבט שוין פארשטיין. ער הייבט שוין פארשטיין וואס מיינט וואס מיינט אלוקות, וואס מיינט אייבערשטער, ער לערנט קבלה, ער לערנט חסידות, ער לערנט וויאזוי אייבערשטער איז. הייבט אן פארשטיין. אזוי ווי אזוי ווי למשל אז א קינד ווערט א דערוואקסענער קינד, און ער הייבט אן פארשטיין וואס מיינט א טאטע. טאטע האט אים געבארן, דער טאטע גיט אים עסן, טאטע האט אים בגדים, לערנט אים אויס חכמה, דער טאטע האט גוטע מעלות, ער איז א חכם, ער איז א פיינער, א גוטער. איז דער קינד ווערט שוין, איך רעד יעצט גיין צוריק צום משל, אין בן הגשמי, ווערט אביסל עלטער, ווערט א איש שכלי, הייבט אן פארשטיין, איז ער האט שוין עפעס א גדלות, ער פארשטייט וואס א טאטע איז, ער פארשטייט וואס א טאטע איז. אבער ס'קען זיין אז ער האט פארלארן די אמונה וואס ער האט געהאט, די הכרה וואס ער האט געהאט פריער אלס א תינוק. די הכרה פון די הכרה פשוטה אין טאטן אן קיין שום אן קיין הגבלות, ס'איז א ענין עצמי. און מ'קען דער טאטע ניט פארבייטן. דאס הייבט שוין פארשטיין די מעלות פון א טאטן, דער טאטע האט אים געגעבן, טאטע איז א דעם, ער הייבט שוין פארשטיין וואס א טאטע איז, קען זיין אז ער האט פארלארן די אמונה, די הכרה פשוטה וואס ער האט געהאט אין טאטן. און דא קען זיין אז ער קען אמאל פארשטיין די שייכות צום טאטן, קען זיין א מוגבל'דיגע, אז אמאל אז א טאטע האט זיך מעלות, אבער טאטע איז ניט אזא גרויסער חכם, פאראן מענטשן וואס האבן גרעסערע חכמה פון מיין טאטן, נו, ווערט שוין די שייכות צום טאטן שוואכער. און דער טאטע האט מיר נישט געהאלפן אזוי ווי איך טראכט ער וואלט מיר געדארפט העלפן, א קינד דוכט זיך טאטע האט מיר געדארפט געבן מער געלט, מער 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 נאכגעבן מיינע עניינים, ווערט ווערט שוואכער די התקשרות זיינע, ווייל ער נעמט שוין ער נעמט מיט שכל, ער האט פארלארן די אמונה די הכרה וואס איז געווען טאטן אלס קינד. קען ער פארבינדן קט פון אוועק פון קטנות צו גדלות, אבער ער איז אוועק פון אבא צו אימא, ער האט אפגעלאזן אבא אוועק צו בינה צו השגה, ער האט פארלוירן דעם קשר מיטן טאטן. זיכער נישט קיין אויסגעהאלטענע זאך. ס'איז א מצב שלילי, אז א קינד ווערט עלטער ווערט שוואכער די שייכות צום טאטן, איז דאס א איז דאס א בעיה, לא תקני. מ'דארף געפינען א וועג, א קינד טאקע, ווערסט טאקע עלטער, דארפסטו פארשטיין, דו פארשטייסט טאקע, אבער דער פארשטאנד דארף מחזק זיין די הכרה וואס איז געווען פריער, נישט פארבייטן איר. אזוי קען זיין אויך די נמשל. קען א איד וואס האט באקומען א חינוך פון חינוך פון אמונה פשוטה אין אייבערשטן, ווי א חסידישן חינוך וואס דארף זיין, בשלימות, און ער איז געווארן אביסל עלטער דער בחור'ל, האט ער אנגעהויבן פארשטיין, איז געווארן א חכם, פארשטייט שוין בלאט גמרא, פארשטייט שוין חסידות, איז מחדש חידושים, ער הייבט שוין פארשטיין די גרויסקייט פון אייבערשטן, און און די אמונה פשוטה וואס ער האט געהאט אלס א קינד ביים וועג, געווארן איז אמונה פשוטה, פארלוירן די אמונה פשוטה, געווארן א משכיל, געווארן א למדן, געווארן א גאון, איז דאס. איז אה איז דעם גופא קען זיין אה ס'איז ס'קען זיין א מצב וואס מיר האבן ארויסגעגעבן פון דעם תיאור אז ס'קען זיין א מצב אז ס'איז דא קטנות אבא אבער שפעטער מען קומט צו גדלות פארלירט מען דעם אבא מען פארלירט די אמונה פשוטה פארלירט דעם עצם נקודה איז דאס איז א דבר שלילי. און אין דעם גופא קען זיין עטליכע קען זיין כמה אופנים. קען זיין מיר צו ממש גוט ווערן א בחור געווארן א עלטערע בחור, פאראן אסאך זענען געווארן זענען געווארן קלוגינקע, זענען שוין געווארן זיי פארשטיין שוין עניינים אליין, זיי קענען שוין אליין מסביר זיין עניינים אין אלקות, אין חסידות, אין א רבי'ן, זיי קענען שוין מסביר זיין. און זיי האבן פארלארן. יא. איז אין דעם גופא קען זיין צוויי אופנים. א קינד וואס ווערט ער ווערט עלטער און הייבט אן פארשטיין. קען זיין איינער ווי ווי מיר זאגן איצטער אז ער האט אנגעהויבן פארשטיין. ער האט אנגעהויבן פארשטיין אלוקות, ער פארשטייט שוין. זאגן מיר א משכיל, מיר זאגן א חוקר, א משכיל, באקאנט די אלע לשונות. קען זיין א פארקערטער מצב. אלס קינד האט ער באקומען א חינוך א פשוט'ן חינוך פון אמונה פשוטה. נישט איז ער געווארן א חכם, און טאקע גמרא, אדער איז א איש ביזנעס, ער פירט געשעפטן, האט שכל. איז קומט צו געשעפטן איז ער ליגט ער די גאנצע קאפ מאכט חידושים ותחבולות פארשידענע, קומט צו א בלאט גמרא איז ער איז ער מפלפל זאגט חידושים מיט אלע זאכן. צו פאליטיק איז ער דער גרעסטער דער גרעסטער מבין. קום זאג לערן עפעס א ענין, לערן עפעס א ענין פון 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 פנימיות התורה, וואס רעדט די גרויסקייט פון אייבערשטן, רעדט וועגן אייבערשטן, פנימיות התורה רעדט וועגן אייבערשטן, ממלא כל סובב כל עלמין, אחדות הוויה, גדולת הוויה, קום לערן די ענין פון פנימיות התורה, זאגט ער, פנימיות התורה דאס האב איך אלס קינד. דאס האב איך אלס קינד, איך האב די שייכות צום אייבערשטן, דאס האב איך באקומען אלס קינד אין אמונה, דא דארף איך נישט האבן צו קיין שכל, דא בלייב איך מיט אמונה, קומט צו א בלאט גמרא דארפסטו פארשטיין ביזן סוף, קומט אין געשעפט מוזטו מחדש זיין תחבולות, קומט צו ענין פון פנימיות התורה, דא זאגסטו דאס דאס פארלאז איך אויף אמונה. איז ער גייט לכתחילה, עס הייסט ער ניט ניט די גדלות השכל וואס ער האט אין אלוקות ניצט ער דאס ניט, פארקערט. צו אלוקות גיי איך, דארט גיי איך נישט טון מיט קיין שכל, ווייל איך פארלאז זיך אויף די אמונה פשוטה וואס איך האב געהאט אלס א קינד. נו, דאס איז לכאורה א דבר חיובי, אזוי קומט אויס. דער ערשטער אופן איז אז דו ווערסט א עלטערער, דו הייבסט אן פארשטיין, מאכט דאס שוואכער די אמונה, ס'איז נישט א שלילות'דיגע זאך. אבער דער אופן אז ס'מאכט נישט, גייסט נישט פארשטיין, פארקערט, דו ווילסט ווילסט בלייבן מיט די אמונה פשוטה. דו ווילסט נישט וואקסן, דו ווילסט נישט אריינלייגן דעם שכל אין דעם ענין פון אמונה, דו ווילסט בלייבן מיט די אמונה פשוטה, איז לכאורה א גוטע זאך, אבער דאס איז אויכעט ניט כדבעי. פארוואס? ווייל אלס א קינד ביסטו געווען למטה מן השכל, איז די למטה מן השכל, ווערט דער לשון פון ליקוטי זוהר, ווערט א כלי צו למעלה מהשכל, נעם די אמונה פשוטה. אבער איצטער דו ביסט שוין א איש שכלי, און יעדער זאך וואס דו נעמסט, נעמסטו מיט שכל. ווילסט דאס פארשטיין, און א זאך וואס דו פארשטייסט ניט, נעמסטו ניט, האסט דאס ניט. איז דו קענסט זיך ניט פארלאזן אויף די אמונה פשוטה וואס האסט געהאט אלס קינד, ווייל ווייל דו ביסט א איש שכלי איצטער, דארפסט עס נעמען מיט שכל. ס'איז מ'מוז אנקומען צום שכל איצטער. ער איז געווארן א ער איז געווארן גדלות, מוז ער אנקומען צום שכל. און טאמער ניט, טאמער ניצט ניט אריין דעם שכל, איז דעם שכל אין אלקות האסטו ניט, און די אמונה פשוטה פון א תינוק ביסט האסטו אויכעט ניט, ווייל דו ביסט ניט קיין תינוק איצטער. איז ממילא דא ווערט א בעיה, ווי ווערט, ווי וואקסט מען, ווי קומט מען צו גדלות אבא? דאס הייסט אז דאס אלץ מצבים וואס ביסט אוועק פון דעם קטנות אבא צו גדלות אבא ביסט ניט אנגעקומען. אין דעם ערשטן אופן ביסטו ביסטו געקומען צו שכל אן אמונה, צווייטן אופן ביסטו געקומען אמונה אן שכל, און ביידע טויגן ניט, ווייל ווייל דו ביסט א איש שכלי, טאמער האסט ניט קיין שכל אין דעם הייסט עס בלייבט די אמונה עפעס א א מקיף'דיגער ענין, ווייל דו ווייל ביסט א איש שכלי דארפסטו יעדע זאך ווילסט פארשטיין, און צו אלקות דארפסטו ניט פארשטיין. מוז מוז דאס זיין א וועג אז מיר דארפן דארף בלייבן קומען פון קטנות אבא צו גדלות אבא, ס'איז ניט אוועקגיין פון דעם אבא, ניט אוועקגיין פון די אמת'ע אמונה, און זי זאל וואקסן די אמת'ע אמונה, ניט פארבייטן איר, ניט אפלאזן איר און ניט פארבייטן איר, נאר מיר דארף זען די קטן די אבא די אמונה פשוטה זאל וואקסן. דארף זען די אמונה פשוטה זאל וואקסן ביי דיר. ווי, וואס מיינט דאס צו זאגן? דאס מיינט צו זאגן, דו ווערסט טאקע עלטער, און דו פארשטייסט, יעדע זאך ווילסטו פארשטיין ביזן סוף, צו פארשטיין א בלאט גמרא, ווילסט פארשטיין א הלכה אין שלחן ערוך, ווילסט פארשטיין אויכעט אין פנימיות התורה, אין גדולת השם, דארפסט אויכעט פארשטיין. אבער ס'דארף ביי דיר בלייבן שטענדיג דער יסוד פון די אמונה פשוטה. איך גיי פארשטיין מיט די אמונה פשוטה, איך גיי נישט פון די אמונה, דאס איך גיי עס פארשטיין ווייל איך וויל מחזק זיין די אמונה פשוטה. און ממילא אויף די גאנצע וועג וואס דו גייסט פארשטיין איז ביי דיר געבליבן דער יסוד פון די אמונה פשוטה. און פארוואס וויל איך פארשטיין? פארוואס וויל איך פארשטיין דעם טאטן מיינעם? פארוואס וויל איך פארשטיין דעם טאטן? ווייל איך זוך, איך זוך זיינע מעלות, איך זוך וואס ער האט מיר געגעבן. און דאס זוך איך, און דאס וועט מיר געבן דעם מיין שייכות צום טאטן, איך וויל אים פארשטיין בעסער. ניין, איך וויל פארשטיין מיין טאטן מערער, ווייל ער איז מיין טאטע. ווייל ער איז מיין טאטע. ס'איז די, דער קשר עצמי וואס איז געווען אלס א תינוק, וואס ער האט געקענט דעם טאטן, הכרה עצמית אן קיין הבנה. אט דאס שטופט אים אויף צו פארשטיין דעם טאטן. איך גיי איצטער פארשטיין מיינע מעלות ווייל ס'איז מיין טאטע. איז ווייל איך פארשטיי מער די מעלות, וועט דער ענין פון טאטע אין מיר ווערן שטארקער. און ס'איז אזוי איז אויך די נמשל, וואס איך איך גיי איצטער פארשטיין אלוקות, וואס וויל איך פארשטיין אלוקות? ווייל איך וויל איך וויל זיין א משכיל, איך וויל פארשטיין ווי דער אייבערשטער באשאפט די וועלט, דאס זוך איך. איך זוך, איך בין א איש, איך בין א איד מאמין, איך האב אמונה פשוטה אין אייבערשטן, איך האב הכרה עצמית אין אים. און איך וויל, און מצד, מצד די אמונה פשוטה, מצד די הכרה עצמית, וויל איך, וויל איך אים פארשטיין אויכעט באקומען אים אין אופן פנימי, אין א, אין א ברייטערן אופן, א פנימיות'דיגן אופן, דערפאר גיי איך עס צו פארשטיין. איך גיי נישט אפרייסן זיך פון די אמונה. פארקערט, די אמונה פשוטה וואס געהאט אלס א תינוק, אין תחילת הדרך, די קטנות אבא, אט דאס שטופט דיר אויף צו פארשטיין ווייטער. און ווי און ווי און ווי דאס ווי גייט דאס זיין? און וואס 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 גייט ער טון למעשה? אט דער איד וואס ער וויל ער זוכט ער וויל בלייבן מיט דעם קטן ער וויל בלייבן מיט די אהבה מיט די אמת'ע אמונה ער וויל נישט פארבייטן די אמת'ע אמונה ער וויל וואקסן מיט די אמת'ע אמונה איז זיכער ער גייט טאקע ווערן אין גדלות ער וועט נאך וויל פארשטיין אבער אין פארשטיין גופא איז ער איז ער נישט מסתפק מיט ידיעת החיוב ווי מיר פריער גערעדט, מיר פארשטיין ווי דער אייבערשטער באשאפט די וועלט, דער אייבערשטער האט חכמה און חסד ווי מיר גערעדט פריער. אין די התבוננות גופא ווערט מען א אנדערע התבוננות, עס ווערט א גדלות אימא, עס איך וויל פאר איך הייב אן צו פארשטיין די ידיעת השלילה, נישט וואס דער אייבערשטער איז יא, איך וויל פארשטיין וואס דער אייבערשטער איז, וואס דער אייבערשטער איז ניט, ער איז העכער פון די אלע זאכן, ער איז ניט חכמה, ניט חסד, ער איז העכער פון אלע זאכן. און מ'לערנט אין חסידות איז פאראן דעם גופא אסאך, פאראן די שלילת, פאראן ידיעת השלילה, און פאראן שלילת השלילה. און ער גייט העכער און העכער אין די התבוננות וואס מ'האט פריער גערעדט אין סובב כל עלמין אז דער אייבערשטער איז העכער פון אלץ. אבער. דא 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 פאראן די נקודה, דאס איז די נקודת הענין, נו, וויפיל מיר פארשטיין מיר פארשטיין, וויפיל מיר נישט פארשטיין, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל יא קענען פארשטיין. די התבוננות, דאס איז גדלות, דאס איז א גדלות, גדלות, גדלות אין די התבוננות. קטנות, קטנות בינה איז דאס ידיעת החיוב, פארשטיין דער אייבערשטער איז א גרויסער און א גוטער. גדלות אימא איז ידיעת השלילה, איך פארשטיי אז יעדער רעדט דער אלטער רבי אין ליקוטי תורה אין פרשת פקודי. גדלות איז ידיעת השלילה, דער אייבערשטער איז העכער פון חכמה, העכער פון חסד. און אין אמת'ן, ידיעת השלילה איז אויכעט א הגבלה, ס'איז אויכעט א ידיעה. און דער אייבערשטער איז העכער פון שלילת השלילה, איז העכער אפילו פון שלילה אויכעט. און דאס איז טיפע התבוננות, און אזוי גייט ער העכער און העכער. און וואס און דאס גייט שוין אויף דעם אויף דעם ריכטיגן כיוון פון פון אהבה, צוקומען צו דעם אמת פון פון אמת פון אלוקות, ס'איז אויך בלתי מציאות נמצא, מיר רעדן סתם אויף מציאות עם עצמות, מציאות אמיתית, בלתי מציאות נמצא, קומט צו מיט שכל, מיט גדלות אימא, ס'וואקסט דער שכל ביי דיר, דו זאלסט פארשטיין אלוקות ניט די די אלוקות ווער איז א מוגבל'דיגער און ווער שייך צו וועלט, אלוקות ווער איז העכער פון וועלט. און דאס ווילסטו פארשטיין? נישט שייך צו פארשטיין. אט דאס גופא וויל איך פארשטיין אז איך קען נישט פארשטיין, שלילת השלילה. אט דאס גופא פארשטיי איך, מען קען נישט פארשטיין. איז דאס איז גדלות אימא. ס'איז התבוננות. ווי קומט דא, וואו קומט דא אריין די ענין פון אהבה? וואו קומט דא אריין די ענין פון אמונה? לכאורה איז דאס מצד שכל. די אמונה איז געבליבן קטנות, די גדלות איז אין די התבוננות איז די גדלות. מ'דארף פארשטיין אז דער אהבה, די אמונה איז אויכעט געוואקסן. וואס איז דער פשט? מיר פארשטיין אז דו קומסט צו צו הכרה אז דער אייבערשטער איז העכער פון אלע זאכן מיט שכל. שכל האט דיר געבראכט אז דער אייבערשטער ער איז העכער פון די העכער פון אלע דרגות, שלילת שלילת השלילה, אפילו העכער פון שלילה אויכעט שלילת השלילה, דאס קומסטו פארשטיין. און צו וואס דארפסטו, און צו וועלכע מסקנא דארפסטו צוקומען? אז דער אייבערשטער איז טאקע העכער פון אלע זאכן, טאקע אין הבנה אין אים קען מען עס פארשטיין. אט דא וועט דער שכל אפשטעלן זיך. דער שכל וועט זיך אפשטעלן. שכל קען צוברענגען ביז ביז צו די נקודה. אבער די נקודה אליין קען ער ניט האבן. ער קען פארשטיין דער אייבערשטער איז העכער פון חיוב, העכער פון שלילה, שלילת אלע דרגות. וואס וואס דארף צוקומען צו א מסקנא אז ס'איז פאראן א אייבערשטער וואס ער איז ער איז דער מציאות אמיתית. העכער פון אלע זאכן, אבער ער איז דער אמת. אט צו די הכרה, צו די נקודה וועט דער שכל נישט צוברענגען. פארוואס? ווייל דו ווילסט צוקומען, דו ווילסט אז מיט שכל זאל איך צוקומען צו אזא מין מציאות, אזא ענין וואס מ'קען, וואס האט בכלל קיין שייכות צו שכל. שכל קען נישט צוברענגען צו א ענין וואס כל כולו איז נישט שכל. פארוואס? אויב דו קומסט צו, אויב דו טראכסט שוין סיי ווי סיי אז דער אייבערשטער איז העכער פון שכל, איז אפשר מיין, מיינע אלע השכלות וואס איך האב געהאט פאר ביז יעצט איז זיכער נישט ריכטיג. אז דער אייבערשטער איז דאך בורא עולם און ס'איז דא ידיעת החיוב, אפשר איז אלעס נישט ריכטיג. דו ווילסט דאך פון סיי ווי סיי צוקומען. צו הכרה. א כלל אז לאמיר ברענגען א שטיקל דוגמא צו פארשטיין וואס איך מיין לפחות. מ'רעדט דא פון יש מאין. די וועלט איז באשאפן יש מאין. אין ידוע אין חסידות. איז לכאורה יש מאין איז על פי שכל. שכל באווייזט אז ס'איז געווען פריער א בורא וואס ער איז געווען נישט געווען קיין יש. און די וועלט איז געווארן מצד יש מאין. שכל באווייזט דאס. ניין. שכל איז מכריח טאקע די וועלט, ווי די וועלט געווארן אליין, אין דבר עושה את עצמו, די וועלט געווארן אליין. איז געווארן א בורא. ווי די ווי די בורא באשאפן די וועלט יש מאין. יש מאין פארשטייסטו? איך פארשטיי נישט יש מאין. און וואס די גאנצע וואס די גאנצע שאלה דיין איז, די שכל מוז זאגן אז ווי ס'איז געווען אז ס'קען נישט זיין קיין יש מיש, מוז זיין יש מאין. אבער יש מאין פארשטייסטו דאך אויכעט נישט. און ווער זאגט דיר אז איז איז שכל קען נישט צוברענגען די מסקנא איז אזוי, שכל קען נישט צוקומען צו א צו די נקודה צו די נקודה אליין אז ס'איז אז דער אייבישטער אז ס'איז דא א אייבישטער און ער איז קלאר פאראן, אט דא אט דא וואקסט, לאמיר זאגן נאר דעם ווארט פון אלטן רבי'ן מיט דעם וועלן מיר מסיים זיין, האבן מיר אסאך גענוצט דעם ווארט פון אלטן רבי'ן. אלטער רבי האט געווען ברעוועס אז ר' משה ווילענקי איז אריין אויף יחידות צום אלטן רבי, דער רבי האט געפרעגט משה וואס איז עצמות? האט ער געשוויגן, האט ער אים צווייטע מאל געפרעגט, ביי א דריטע מאל ער שווייגט, זאגט אים דער אלטער רבי וואס ער איז קען מען גארנישט זאגן אויף אים, מער ניט אז ער איז קלאר פאראן, ער איז די מציאות האמיתית. איז דאס דאס מען קען אויף אים גארנישט זאגן, ביסט שולל, ביסט שולל אלע זאכן, ביסט אלץ שולל, דאס קען דער שכל פארשטיין, אבער קומען זאגן אז ער איז קלאר פאראן, דאס ווייס איך, ווי שכל, מיין שכל, מיין שכל קען דאס נישט באווייזן, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט אז ער איז קלאר פאראן, אזא מציאות וואס האט נישט קיין שום ציור, איך ווייס ווי קוקט אויס אזא מציאות, ווי ס'קען בכלל זיין אזא סארט מציאות וואס האט נישט קיין שום ציור, איך קען פארשטיין די בעיה, אבער איך קען נישט פארשטיין דעם פתרון, זאגן אז ס'פאראן א אייבערשטער וואס איז העכער פון אלע ציורים וואס איך האב נישט קיין שייכות צו אים, שכל קען שכל קען שכל קען נישט צוברענגען צו אזא מסקנא וואס כל כולו איז נישט שכל. דאס איז די נקודה. ממילא אט דא צו דעם חיוב אט דא קומט צו די אמונה. אט דא און דא איז די גדלות פון די אמונה. גדלות הוה. די אמונה וואקסט. די אמונה פון א תינוק פון איז געווען אמונה כפשוטו פון אייבערשטער אויף דער וועלט. און וואס איז דער חילוק? דער גרעסטער עובד הוויה, דער צדיק, ווי דער אלטער רבי האט גערעדט, אז האט הכרה אינעם אייבערשטן אז ער איז קלאר פאראן, וואס ער איז קען מען גארנישט זאגן, ער איז קלאר פאראן. און וואס איז דער חילוק פון די הכרה פון דעם תינוק וואס ער זאגט פאראן אייבערשטער, און די הכרה פון דעם גרעסטן עובד הוויה וואס ער זאגט אויכעט, איך פארשטיי וואס ער איז, איך ווייס מער נישט אז ער איז קלאר פאראן. וואס דער חילוק? ביידע ביידע נעמען ביידע זענען רעדן וועגן עצמות אין סוף ברוך הוא, ביידע פארשטייען נישט וואס עצמות איז. און וואס דער חילוק פונעם תינוק וואס ער זאגט פאראן אייבערשטער אויף דער וועלט, אדער דער גרעסטער עובד הוויה וואס ער זאגט, ווי דער אלטער רבי האט געזאגט, אז ער איז קלאר פאראן. אט דאס איז דער חילוק, ביי דעם תינוק איז זיכער ניטא דער קלאר פאראנען ניטא, ער ווייסט פאראן אייבערשטער. אט די אט די קלארקייט, אט די קלאר וואס מיינט וואס מיינט קלאר פאראן, א מציאות אמיתית, א מציאות וואס ס'קען נישט זיין זאל נישט זיין, איז א מחויב המציאות. אט דאס איז די הכרה אין עצמות, דאס איז דאס איז העכער פון אלע השגות. און דאס איז דער חילוק, דאס איז קטנות הוה און גדלות הוה. קטנות הוה איז וואס א איד האט א איד א תינוק א איש פשוט האט אמונה פשוטה אין אייבערשטן פארן אייבערשטער, ער ווייסט אויך נישט קיין השגות, און דער גדלות הוה ער קומט נאך אלע השגות, נאכן שכל, שכל ווייסט שוין, דער שכל האט מוכיח געווען אז דער אייבערשטער איז העכער פון אלע. אבער שכל אליין קען נישט צוברענגען צו די נקודה, צו די נקודה עצמית וואס וואס יע, ער זאגט וואס ניט, דעם יע קען ער נישט זאגן. דער שכל זאגט ער ניט קיין יש חיוב, ניט קיין יש שלילה, ניט קיין ניט קיין צציות, ניט קיין פשיטות העכער, אויף וואס יע? אויף וואס דער אלטער רבי האט געזאגט וואס יע? אז ער איז קלאר פאראן, דערהערן די קלארקייט, די מציאות אמיתית, דעם ודאי מחויב המציאות וואס ער איז, דאס איז די דאס איז די די אמונה וואס איז געוואקסן, ס'איז גדלות, דאס איז די גדלות גדלות האהבה. ס'הייסט דא געוואקסן סיי די בינה האט געוואקסן, גדלות בינה, און ס'איז געוואקסן צוזאמען מיט די גדלות בינה איז געוואקסן דער עיקר דאס איז די גדלות אהבה, די אמונה פשוטה איז געווארן אמת ערליך. וואס מיר לערנען אין חסידות צו וויסן אלע עניינים פון בלתי מציאות נמצא, דאס לכאורה איז דאס אין שכל, און דארף מיר אויסנוצן אונזער אמונה אויף צו דערהערן דעם וואס יא, אז ער איז קלאר פאראן, און ער איז דער אמת המציאות, ער איז אלס, און ער איז אלס, אלס. און דאס איז, און דאס איז, דאס איז דער ענין וואס איך צו משמע אין ליקוטי תורה, אין פקודי, רעדט ער די, דאס איז יחוד אבא עילאין, ס'איז יחוד פון בינה מיט חכמה אין די העכסטע מדריגות, נעמט בינה אין די העכסטע דרגה פון שלילת השלילה מיט אלע ענינים, און אהבה, די אמונה פשוטה אין א אופן פון גדלות, ס'איז איין נקודה, דאס איז יחוד פון חכמה מיט בינה אין די העכסטע דרגה. און ווי דער אלטער רבי האט אויסגעפירט, האט דער אלטער רבי געפרעגט משה ווילענקער און וואס איז עצם הנשמה? האט ער ווייטער געשוויגן, דאס צווייטע מאל, א דריטע מאל, ער שווייגט, האט דער אלטער רבי געזאגט, עצם הנשמה, זי דערהערט אז ער איז קלאר פאראן, און אחוץ אים קיין זאך איז קלאר ניט פאראן. דאס איז עצם הנשמה, דאס איז, און דאס, אה, און דאס איז מיכלא דמהימנותא, איז פאראן מצה שקודם קצת, ס'איז קטנות אהבה, מיכלא, ס'איז טאקע אמונה, ס'איז אהבה, אבער ס'איז קטנות, מצה שאחר קצת, דאס איז אמונה בבחינת, אמונה בבחינת גדלות. און גדלות אהבה, און דאס און דאס קומט בעצם דורך אכילת מצה, און פון דעם נעמט מען אמונה אויפן גאנצן אויפן גאנצן יאר, ביז די אמונה הכי פשוטה אז משיח מוז קומען וועט קומען. א גוט מועד, און יישר כח פאר די פאר דעם הערן.